Туслӑх ҫирӗпленет. Питӗрти Раҫҫей этнографи тата Шупашкарти Чӑваш наци музейӗсем пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Аваллӑх управҫисем унччен те тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Килӗшӳ туни вара ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ япаласен чи пысӑк пуххи упранать. Чӑвашсен пирвайхи тумӗсемпе кулленхи хатӗрӗсем кунта 1902 ҫултах музей ӗҫлеме пуҫласанах вырӑн тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра экспонатсен шучӗ ултӑ пинрен те иртнӗ. Вӗсене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен илсе килнӗ. Нумайӑшне вара Чӑваш Енре наука экспедицийӗсем йӗркеленӗ вӑхӑтра тупнӑ. Ку музейра пур тӗрлӗ экспонатсем, ун пек экспонатсем пирӗн Чӑваш наци музейӗнче те ҫук темелле. Мӗншӗн тесен вӗсем пинре маларах пуҫтарма пуҫланӑ ҫав экспонатсене. Паллах, та питӗ уникальный тӗрӗсем пур, уникальный тумсем пур. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха. Икӗ музей ӑслӑлӑх, вӗренӳ тата туризм енӗпе ӗҫлес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен культура министерстви пулӑшнипе республикӑри музейсенче ӗҫлекенсене Питӗр хулине вӗрентме ярассине, унти специалистсене хамӑр пата чӗнессине палӑртрӗ Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова. Унсӑр пуҫне аваллӑх управҫисем пӗрлехи каталог тума шутланӑ. Пӗрремӗш япаласенчен унта кӗрӳ тутрисене кӗртӗҫ. Музейра вӗсем 200 ытла. Этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн тӗрри, чӑваш халӑхӗн тумне кӑтартаҫҫӗ. Вӑл вара ытти халӑхсен хушшинче ҫак япаласем, ытти халӑхсен культура традици хушшинче кӑтартаҫҫӗ. Пире вӑл, паллах, кӑтартать, мӗнле вӑл чӑваш халӑхӗ ытти халӑхсенчен уйрӑлса тӑрать тата вӑл мӗнпе пӗрлешсе тӑрать вӗсемпе. Вӑл пирӗншӗн питӗ паха, мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна хамӑр патне республикӑна илсе килсе кӑтартма пултаратпӑр тата Хамӑра пирӗн ачасем кунта килсе курсассӑн татах та питӗ паллӑ пулать вӑл пире валли. Светлана Каликова чӑваш халӑхӗн еткерне упраса хӑварассине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн этнографи музейне тав турӗ. Чӳк уйӑхӗнче Чӑваш тӗррин кунне халалласа пӗрлехи пӗрремӗш пысӑк ӗҫ йӗркелеме сӗнчӗ. Питӗрте пулнӑ май культура министрӗ Мариинский театрта та хӑнара пулчӗ. Унпа та Чӑваш Ен килӗштерсе ӗҫлес пирки килӗшӳ турӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республика ҫыннисене тӗрлӗ проектсем, кӑсӑклӑ тӗл пулусем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Павел Иритков.